Cúru gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir rahmanir rahim. Añárar zedún báiyain, bóinain, añárar aijja Rohingya Media Organization ottu organize goijjé de uggwá topic liyaré live program ore zedún maincé sór. Yar baade fore zaiyaré saiba bekkúnore more salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mor nam óilde Abdul Shukur, psychologist. Ehón Turkir mazé political science ore mui zasé study gorómor. Toi aijja añára onorar muúntu aiccí de ekkán beca beci dorhari, ekkán makul beci important ekkán topic loiyaré. Ziyán topic óilde añárattún, añárar hás gorí Rohingya community mazé añárar fuain ókkol, gura gura fuain ókkol beca beci de asé hefazot no fonor duara beca beci de asé luksan ói zargói, zohómi far, morer, héndilla añára beca beci observe goijjí. Yían olla buli topic ibá loiyaré añára aijja onorar muúntu aiccí. Ar añára uáno hoi fari de, hár uggwá maa bafe nizor fuain suaindóre beca beci ador goré, ar hár ottór mazé fuaindór ekkán hefazotire, aramiyotore tará saá. Baade yó kissú thaimor mazé hodún accident ói zagói, zohóm ói zagói, duk fai zagói, héndilla hodún mamela ói zagói. Hé thaimor mazé añára ezzonore ezzone héndilla de asé sirasiri gorí, hosúri di, tottú gorón accíl, en hoi añára hodún matamati di. Ar de asé baki háyat guñça asé de yíanor mazé añára afsúsor mazé táa zaigói, héndilla ekkán mamela óiye, en hoi aré. Hálake añára héndilla ekkán accident zohóm no óibar age añára kissú bába sinta goittám buli, héndilla hodún hálotottú añára saitam buli basai faittám de hodún asé. Etálla buli hoitó saidde, kissú hálotor mazé mesalor tor hoitó saile, gura fuaindóre zodi añára sole zodi lonna hon gorí aré eri dóite gile, mesal añára oinor ekkán mosalattún añára de asé, yíanore de asé soli faittám. Héndilla community mazé yó añára faijja faijjar bútore yó maincé zodi saá dóite gile, uggwá dóro mesal foóiror mazé zodi añára gíra di rakí dóite gile, faní fore de, yíanottú añára de asé héndilla basai fari de hodún hálot ókkol asé. Toi aijja añára sai ekkán 2019-or ekkán report motabek sára duniyair mazé, world or mazé 2.2 billion de asé gura fuain ókkol duniyair mazé asé. Eçé amotto 2011-or ekkán World Health Organization or report motabek 6,30,000 fuain de asé, endilla zohómi fai, injury ói, duk faiyaré de asé, more de, endilla lot fai. Toi añára amotto ekkán 2008-or zodi report sai dóite gile, ziyán UNICEF adde World Health Organization miliyaré foila ekkán fuaindór barer mazé report niyalaiyé. Yíanor mazé tará ki hoiyé hoilé, ziín 5 bosóror lamar fuain asé, e fuain ín de asé, daily dinor mazé 2000 fuain de asé more, en hoitó saádde. Toi endilla óile 2000 family ttún fuain de asé loss ór. Ín bekkín endilla duk fai, zohómi fai, unfortunately, mani atikka nuaccíl dinor mazé endilla óibar atikka de asé ói zagói de. Ehón añárattún Bangladecor refugee camp or mazé 2018-or report motabek 1,08,000 fuain mazé honó ekkán hefazoti safety nai de híanolla buli hodukkún fuain mani endilla luksanor duk fadde asé. Lekin añárattú endilla exactly detail sóiyi figure de asé nai uá. Kiyólla añárar koumor honó ekkán nizam thík nai hísafe aijjó añárar figure hín thík gorí no fari. Toi hoitó saile hás gorí Allar torfóttu añárare fuain hodi hín de asé uggwá tofa hísafe, hadiya hísafe diyé de. Toi ar fuain ín zaiyaré mumkin añárar de asé future or mazé kissú na kissú óibo, kissú gorí faribo añáralla buli, añárar community lla buli, hétalla buli añárattún Zeddúr fari héddur añárattún fuain indóre zendila fari héndila sóoliyaré hefazot goríyaré rakón sa. Aziya añárattún eçé tinnúa añárar Rohingya dhaktor ókkol asé. Uggúa dhaktor ekkán ekkán filor mazé mahér ókkol. Toi añára sai eçé uggúa asé de añárattún Australiattún añárar bái dhaktor H Kamal buli hoó, onora beci se siniba. Zibáye Bormar mazé dhaktori foronor baade Arkanor mazé añára Rohingyar beca beci kedmot goijjé. Ibáttún beca beci endilla gura fuain cuain endilla duk faiyé de, baade de asé, ar de asé endilla injuri óiye de, mani de asé, zohómi faiyé de, inor mutallek beca beci tojuruba asé. Añárare, añárar dhaktor sáfe fore zaiyaré inor mutallek añárare sóiyi details asé añárare buzái dibo. Toi yar baade añárar uggúa bái dhaktor Sorwar Kamal Saudi Arabor mazé táke. Ibá añárar ódode young or bútore uggúa beci dhoóñr elomdar, specialist. Te añárare añárar báiye zohómi faiyaré uggúa first aid hoó de, hé hon hon zohómi fai montor dabai ocúd no faibar age ki gorá foré de ín goríyaré, dhaktor hána foijjonto, dhaktor foijjonto foóñsai de yíanor mazé ki gorá foré ín añárar báiye añárare buzái dibo. Te añárar areggúa añárar bóin dhaktor Ambiya Formin Jarmenot táke, ibá óilde añárar fuaindor specialist, hás gorí psychiatrist buli hoó, mani fuaindor dilor elómore zane duwa, fuaindore ki goillé ki gorá foré, inor beca beci mahér, ar pediatric ó, gura fuaindore ki gorá foré no foré, inor specialist, beci tojuruba asé. Ar toi añárare añárar bóine fuaindore hondilla goríyaré raká foré de, keén goillé ki óibo de, inor mutallek añárare buzáibo, take muntu endilla ar no fani diya. Toi añára zai aijja cúru gorí añárar dhaktor H Kamalottún yián fusár goijjum de keén hoilé, dhaktor sáf, onottún añí ekkán gorí yián fusár goittó saidde, one to beca beci decór mazé yó, Australiar mazé yó hon professional ham hísabe hamor mazé asó. Ar endilla hálotor mazé gura fuain kisimma kisimma duk fada hálotor mazé one hondilla hondilla lot faiyó, keén keén deikkó, ekkán gorí añárare dahái faille, take muúmikká zaiyaré añárar koume fuaindóre basai faribó de yián buzá zaibó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout cúkuriya añárar host brother Abdul Shukkur bái, ar de asé añár panelist dhaktor Ambiya, ar de dhaktor Sarwar. Toi bade e program mazé zedún fúner añár Rohingya bái bóinain, maa baf ókkole e hotá gán cúndor gorí fúnibo buli añí acá gorír. Toi foila cúrur mazé ehón gura fuain accidentally zohóm fade, duk fade, ín hondilla hondilla asé, ek ek decót mani ek ek problem ókkol asé, bas problem ín, bas mamela ín foittó decót asé. Aiccá, time waste no gorí cúru gorí, foila cúrut ki loi hoó ar yián. Foila cúrut gura fua uggúa mosiyot fore de, niyác felai no fare de, mani niyác loi no fare de, ere tinnán wajá asé. Ekkán óilde ekkán jinis golat baze de, niyác no gole de. Dui nomboror hotá, nakor uottú, galor uottú de asé kissú plastic ók, baluc ók, waniyan fore de, íba de asé niyác goli no fare de. Tin nomboror hotá de asé fuain de kélar de, ere atíke golar mazé fáñci fore de. Toi gura fuain hoó de ín de ziyán fai yián galot de, hás gorí gura 2 bosóijja, 3 bosóijja, 1 bosóijja óile ziyán fai yián galot de. Galot de de héçe de asé atíkka bori ók, dana ók, gutham ók, bazottú zuliyaré honókkan kelonat de asé part ók galot goille de fuain ín galottú niyalai no fare. Atíkka gili fele. Eçé gili fele de eçé diyan óit fare. Ekkán de asé giliyaré mani bátor, añtir laine zagói de, ar ekkán de asé niyacor laine zade asé. Toi galor bútore goille de jinis san zodi ekka dhoóñjja mikká óile, atíkka zodi niyacor laine zagói de óile, yián de asé tin muát dóilla. Niyacor laine zargói de óile, fua íba niyac felai no faribó. Íba de asé ehón hala ói zaibói, sulaibó, baade niyac felai no faribó, íba zaniyan de asé mani, ziyañta táibolla becittú 5 minitottú 10-15 minitor bútore fua íba de asé mosiyotot foribó endilla. Beca beci fuain de asé zanor hótara óiye de lot fai. Zeén niki maiye baskalotor mazé bori, bodda bori hábai de de eçé, atíkka nam uçí goillói aré fuain mori giyé de añí nize lot fai. Toi baskalotor mazé fuain de kélar de loli ókkol, kélar de eçé atíkka goillói, gili no fari, niyacot goli aré mori giyé de fodana ókkol, plastic ókkol lot fai. Íba golat baze de íba. Toi zibá niyac felai no fare plastic loi kéla, bout dilla plastic fuainde luk falani kéla, uottú zafai kéla, endilla mazé yó niyac felai no fari, dukkot foijje de lot fai giyé. Ar ebbar gura fuaindóre raitta neçaiyé de éçe de asé, uottú atikká de asé, dhulonor mazé baluc uggúa nakor uore uore noóile hombol uggúa fore. Hénor mazé niyas félai no fari, ar de asé fuain hotor óiye lok. Ar ekkán jinis añárar decór mazé biyoli ókkol, bacca ói baade beci oran ói zagói, oran perecan ói, gúm zade eçe hañsar mazé bacca tákibo. Noiyan, óiye de. Toi íba de asé atikká gaa fíraibar cómot gaat tole ói giyé, héndilla gaat tole fori mori giyé de yó bout fúna giyé. Ar ekkán asé de, añárar decór mazé mosiyotor zaga de hísafe fuain hañdor loi, fuain kulor loi de bout dikká duñra fore de, onora deikkó, Naddoriya fara fore, baade mura fera fara fore de héçe. Añárattú bana, giya héçe bútore dhoraiyó fore, mane military police aiyér né buli hoiyóre. Hé thaimor mazé fuain hañde, hañde de íbare no hañde fán hañdor loiyóre de asé, no hañde fán cupai lo de héçe atikká, no hañde de héçe atikká de asé siban foriyóre duror mazé foóñsi saá de fuain íba ar no lor de héndilla lor de. Toi hétolla beci uciyar gora, fuaindóre no hañde fán gore de héçe íba niyas félai fare né, tóile íba hañdor loiyóre ulda ói duwa, no dekír uwa. Toi beci gura fuain, latir fuain óile héndilla óit fare, yián ekká beci uciyar gora. Toi arekkán jinis, añárar decór mazé fuainde foittó góror mazé zal asé, zañi zal. Fuainde de asé, zal de asé, ba thaikka táki de hísafe íbar mazé beci kéla uwa, luppalani kéla, tin sair zon fuainde kéla de héçe, añí nize baade lop faiyí de, zalor mazé héndilla kéla de héçe, zal beraiyóre atikká golar mazé fáñci fori foijjé de héndilla, nize yó deikkí, héndilla fúinni yó. Toi meherbani gorí yián uciyar gora foribó. Ar ekkán jinis, fuainde góror mazé rosi loi kéla de asé. Mani añárar eçe rosi faldoni asé, hín loi aiddone de asé, ítara kélaiyóre ezonore ezone thane de, eçe atikká de asé, golat fore. Ar ekkán jinis, mani gommikká gór, tuanga tanga gór, ar bodda decór mazé, e góror mazé de asé, giya asé de uwa, fordar hór asé de, forda hín thanibólla hodún de asé, rosi asé, blind cord hoó de eriya. Toi inor mazé fuainde kélar mazé atikká golar mazé fáñci foijjé de beci lop fai. Arekkán jinis, añárar decór mazé nize baade dhulon bana diya asé, ar de asé, dhulon ókkol asé. Dhulonor mazé fuainde dhule de héçe atikká fakkere fakkere dhule. Fuain hoó de inda afos asonor mazé cótan. Mani yián hono cótan hoó fore de no, mani fuainde de tuttura. Toi mogor maa bafor aiddoni uwa ítara héndilla kéla de héçe dhulonor rosi fakkere yián atikká golar mazé bazi héndilla mikká fáñci foijjé de dahá giyé. Toi iín de asé beci uciyar gora foribó. Ar uggúa jinis asé, niyasor babote becadi óibo, uggúa noiya óiye de fuattú 1 bosóror lamat dhulonor mazé raitta gúniyai, ar noóile maar hañsar raitta gúniyai, binna uçí saádde fua uwa no lorer. Dhaktor ókkole ók, maa bafe ók, ar honikka ók, tuai saádde honokkán wojá lon no fa. Ibar nam óilde ki sudden infant death syndrome, SIDS buli hoó. Ei jinis iba añárar decót asé, ar de asé boro boro decót ókkolot asé. Mogor iín de asé óit fare de, ódode ehón añí hoiyí de endilla to honokkán óit fare, no de, óit fare, yiánore dhaktor Ambiya arekká gorí buzái dibo onore. Accá, niyasor iba giyói, e há fuainde ziyán fai yián galot di gile de yiánor hotá hoi. Foila de ziyán fai yián galot dile niyasor laine gile niyas boniyar de asé hótara óde yián de onorare hoilam. Galot dile ki óde yián, gili felaile ki óde yián. Foila cúrut fucá ók, botolor meça ók, ar héndilla ekkán luwa ók, kessú ók, zodi galot de, íba añtir mazé gile becadiya faihánattú zagói gura óile. Mogor kissú kissú maincóttu no za. Íba de asé añtir mazé baziyaré bori zaigiyaré añti de asé bon ói zagói, añti fúli zagói, añti síri zagói thaimor uore no óile. Toi fucá gorí asé de ítara boddo hospital zaiyaré X-ray Tex-ray mari fare za. Añárar mogor gang zagar mazé endilla zaibolla hono suzuk nai de, añí hoi fari endilla gang mazé endilla mamela óiyaré bout fuain sain hótara óiye de añáttu zana asé. Héçe fuainde galot de de, héçe dana ókkol asé, bout zone boroir dana, tetoir dana, ín gili féluwa, ezzonoré ezzone zibbat diyaré gile de dahá giyé bas kal. Te hín de asé, becadiyattú kissú no óileyo, kissú kissúttu óre appendix ot oinno oinno sikamot zaiyaré, dol óiyaré, bas kal to mazé añára operation theater or mazé endilla dana ókkol bout lot táiye, fuainde asé añti sijje de ín mazé dahá giyé de endilla. Toi há de eçe hás gorí fuainde kéla de kélona asé diya, guri guri part ókkol fuainde beci galot dito. Tóile fuaindor kélona de fuaindor bazu wagaira kinibar cót beci sauri de, ono loose part endilla fuainde síri mogor galot di fare de. Gura gura gutham ókkol endilla asé né, ekka saá foribo. Ar ekkán beci zorurot de. Hodún gutham bacteria asé diya, gutham oddúr bacteria asé de, ín de asé kelonar mazé yó táke, baz baz oinno oinno góñçit táke, oçé oçé, holomot táke, endilla táke de, íba de asé beci hótara de, fuain de íba galot diye gille dóro. Íba fucár dóil no, íba de asé eçé gilile mogor eçé bútore acid íba fáçi zagói, fáçi ar añti siri zagói. Toi endilla bodda bodda decót uddúa beci fuain 1 bosóre 200-300 fuain hótara óde añáttu zana asé. Toi añárar decót yían ekká beci uciyar gora foribó. Gutham bacteria, mani ceththa bacteria asé de íba, fuainde no gile fani beci uciyar gora foribó. Aiccá, eçé golat de de eçé bútore fuainde nummal matát de dua, nummal matát de de uggúa fuk uggúa galot loiyaré, fúñc uggúa, ar ekkán eén goré de eçé atikká gille de endilla asé. Toi baade masór keñça golat baze, gussor keñça, gussor añçi golat baze, de yían de bout lot fai giyé. Toi ín ekká uciyar gora foribó, fuaindóre hána tána hábai dibar cómot. Toi endilla ziyán fai yían galot de de eçé bútore poison óit fare. Poison óite góror mazé uá, giya, ki hoó de, chlorosiriya, mani hos fot dúibolla uá aní raké de endilla jinis, ar de asé bic ókkol, undurur dabai, folana dosana, héndilla de galot dile, chlorosin galot dile mogor fuar de asé añti íba zoliyaré, mani thaimor uore dabai no goille íba de asé janor hótara óit fare, ar de asé bas añí uggúa lok faiyí de, Noronne mikká uggúa 10-11 bosór de maiyafua góror mazé saá de eçé unduror dabaire de asé, giya buli hóro bandi ultha ariyaré galat diyé de. Galat di háiye aiccé de late ói giyé, basai no fari Rengunor mazé. Toi endilla dahá giyé. Toi iín eriya eçé de aró bout asé, mercury asé, cíca asé, iín zodi fuainde galot dile, honó kissú noóileyó fore long term ot zaiyaré de asé, fuaindor uore toxic hudum bone de asé. Aiccá, lamba ói zargói, aró zoruliya hotá thal gorí asé, fuainde de kéla de eçé súri ókkol belai naille, fuainde de inor mazé haçe, uottú thengot fore, uikká gore, ar de asé, maiye hos silar de eçé de asé, endilla fuain duñre de eçé, fúñc de asé, sukót goli ar endilla anda ói giyé de, giya, suk noli giyé de asé, baade hos silar de holor mazé hol goillé ói de asé. Toi héndilla inor ekká beci uciyar gora foribó. Toi ar ekkán jinis, fuain baáre niyole de eçé bout jinise hoóñre, hás gorí kuñire hoóñre. Añárar decór mazé kuñire hoóñille fool kuñiror biyaram, fool kuñiror biyaram íba de asé moutir dóil. Toi añí nize baze 12 zon lok faiyí, eçé de sair zon fool kuñire. Añí 4 bosóror hé zakat mani practice goijjí de, toi 12 zon fool kuñire giya goijjí de lok faiyí, fool kuñiror biyaram óiye de lok faiyí, eçé bútore sair zon gura fuain, mani 10 bosóror lama. Toi kuñire hoóñre de yían beci uciyar gora foribó, kuñire hoile honó bana fool kuñiror dabai óto na, e hoóñre de yían gá ói yáre nali bait fare. Toi arekkán jinis endilla, añárar eçé bañc fuçe, gas fuçe, inottú de asé tetanus ókkol zole fuçe, kintu tetanus loi moijjé de lok faiyí. Toi ar hín nali báwa, inottú fuk ókkol gorí ar de asé septicemia buli hoó nali bá, hín loi de asé thaimor uore dabai gorí no hoile fuain hótarat foijjé de lok faiyí. Toi arekkán jinis, electric asé de zagar mazé góror addán mainné, addán no mane, fuain giyé eçé baade electric wire dóijje, duror mazé electric current soille de lok fa giyé. Ar fuain de uá giya sabi tabi loi, spoke tespoke loi de asé eçé, socket faile onekkán guta uá, ma babar no táile eriya. Toi yían ekká saá foribó, ín mane dukkót foijjé de lok fa giyé. Toi arekkán jinis, góror mazé de asé bodda bodda TV ókkol, furniture ókkol asé, uá inor uore ze mone hoó en ejje de eçé fuainde kéla, urustul gorí uikká uikká kéla de eçé TV gar uore fori endilla furniture gar uore óile ceththa ói mori giyé de lok fa giyé de beci zana asé. Hás gorí bodda decór mazé beci. Toi aiccé yíanottú abbar oinor furat zai. Toi añárar decór mazé serakor batti ar de asé góror mazé maiye tel ferar sular bútore, dargúar sula, toi inor mazé de asé, tel cítka fori ar fuainde cítka foijjé de beci asé, baade kintu oin dóijje de beci asé, toi kintu gos zoille de beci asé. Toi hás gorí añára hoi fari de kemor mazé endilla beci kuta kuitta de tolla endilla tu gos fori ar fuain sen góror uore táke de yían zana asé, yían bout óiye fán óiye de endilla hobbar fúna giyé, giyar mazé. Toi iín ekká beci uciyar gora foribó, ar kerisitolor giya batti hín aijjó asé na, hon zani electric nai de zaga, táile endilla tel dibar cómot añára zobanar mazé tel hín toin dóri are, gór furi giyé de, ga furi giyé de beci lok fai. Toi arekkán jinis, añára eçe cítkale foittó zaga ba zaga da, mani ker loi, ar noóile sata tata loi oin fua de asé, oin fua baade oin fua ye óile inor cúndor no mare. Toi inde asé, ete zat zat gotte, ete zat gotte, inore boiyar ure gozoli giyé de asé. Bazkal to maincé beca diye, maincé sigaret há de, tara sigaret or les mela mare, intu de asé oin dóri are gozole. Gozole de ere dhoóñr kintu ebare bazkal to fuain tai zagói gor bútore. Toi accá, oine fura to há, fanir dhufé de yián zai. Fanir dhufé de. Añárar decór mazé kúla foóir beci asé, thaim ókkol lamba ór falla, kúla foóir beci asé, óito sar. Toi uggúa to gira nai. Añí accílam de, fara híyanor mazé, añára dhoóñr óiye de farar mazé 20 foóir asé. Uggúa loi uggúa bazai asé, bodda bodda foóir, baric óile thip thip faní ói táke. Toi eçe mas táke, uin táke, in táke, fuain de kéla. Eçe añí suke nize baze dekkí de tinnúa moc, añár gura hále tinnúa moc añár suke nize dekkí, báci uiththé de. Mani laimmói báci uiththé, toi de asé, ítara de asé, matár uore loito keén teén goré de endilla añáttu monot asé. Toi añí practice gorí de otto to endilla, fanit foriyaré, dhufiyaré báci uiththé de endilla moc bout lot fai, fuain. Toi foóir hínor mazé maa baf ottu beci ucíyar gora foribó de fuain keéne zaiye faijje yián eriya, yián de asé dhaktor Ambiya fore hoibo. Toi arekkán jinis asé de, añára eçe uwá dhollúa halor mazé fuainne háñsori zainle uddúa, dhollúa halor faní karen beci de tolla, íba de asé uape sai no faribo. Toi híyan ekka ucíyar gora foribó, dhollúa hal hoó de inor fous beci. Toi eçe aró lot fagi de, mani ki, faní uçé de eçe fuain tái no faribo, bazkal ottor mazé fuain tái zagói, fuain de asé hoçé giyé hoi no fari, kemma dhufi giyé de beci asé, gura gura gar fisor, góror fisor giyar mazé, hoiya ókkolor mazé fuain de asé, atimir mazé, de asé fanir tole giyé. Baz baz zagar mazé gaa dhúe de, bodda tuangor decór mazé gaa dhúe de, bathtafor mazé fuain ókkol de asé, ekkána fanir mazé kélar de, maa baf no de de, eçe de asé, dhuffi de fúna asé. Accá, fanit fore de yiánottú abbar ehá road accident ot zai. Ehón añárar decór mazé gari gura, motorcycle beci ki, kemó hondilla onora dekkíyo. Eçe de asé beca beci accident ot de fúna za. Yiánor mazé fuain dóre maa bafottú fuain dóre beci sáñla foribó buli añí acá gorí. Toi bodda decór mazé arekkán ki óibo buli hoilé, fuain de asé gari loiyaré bazar goittó za, fuain, sá boiyó kena loiyaré bazar zaiyaré gari yián lok gorí gom mare. Itu gom mare de lamba ói zagói, fuain de asé giya gari de asé thondulot dóriaré aái saá de fuain no lorer, héndilla beci lot fai. Toi arekkán jinis, gari fissá niyale beci fuain fissá de hoi no faribo, héndilla lot fai. Accá, zogói, cycle or mazé duppa de beci asé. Toi yá gari accident ottu abbar uottú fore de yián dahá zai. Fore de eçe añára eçe gasór uottú foriyaré beci fuain sain gail óiye de fúna giyé, moijjé de fúna giyé. Toi ar noóile bodda decór mazé beci dui talar building or uottú, railing or uottú foijjé de asé. Toi railing, góror mazé giya de asé, kirkirir mazé grill nai de hísabe, kintu atíke fuain de kélar de lami fori zagói de lot fai, beci wakiya ókkol asé. Toi bazu fuain de asé, gasór uottú, noóile bridge or uottú, diving mare, diving mari kéla de eriya barica, héçe de asé, gúitta gaitta aiyé de no dekíyaré ar uo diving mariyaré, fet de asé, noóile matá de asé, ino baziyaré de asé, hótora óiye de lot fai giyé, añí nize baze lot fai giyé de, feçor mazé endilla foriyaré, holiza bari giyé de, uggúa lot fai giyé, basai no fari. Toi arekkán jinis de asé, kélona ar iya, fuain kélaito niyóille eçe dambol kéla, dambol fori matát foijjé, ar noóile niyóille de eçe dura duri gorér de eçe thiañrar mazé, sukor mazé de asé, haim goille, thiañrar matá goille, endilla endilla, ar de asé dhulonor mazé duppa iya hon hoiyí fán. Aró bout hoibar asé, onora iín hókkulún, onora yó lot faiyó, iínoré hókkulún añí ucíyar goríyaré, de asé goríba buli añí acá gorí, añí de asé thaim beci gorí, añí de asé ehón hostor lagai diyum. Assalamu alaikum. Daktor sáb, onore beca beci cukuriya, one de asé asanir sáte beca beci simple way re buzai diyo. Hás gorí, kemfor mazé hom motto oinor mosola loiyaré hom motto fuijjé, ínottu añárattú kiyá raká foribó. Ar héçe de asé beci gura gura gór hísabe kemfor mazé beci se beci hosara wa. Te yíanolla beci undur ókkol óiye, Te beci maincé éçe undure dabai de asé, use goré de éçe beci fuain de háiye de asé, yián one beci giya hoiyó. Ínorattún añárattún hás gorí de asé, beca beci kiyal raká foribó. Toi añárattún dui lombor panelist or mazé asé de añárar bái Doctor Sorwar Kamal. Onottú ekkán yián zainto saidde, zette endilla kisíma kisíma fuain ókkole honó ekkán mamolar mazé duk fa, injury ó, endilla asá há, zohóm ó, inor mazé foila cúrur mazé tarare hondilla gorí aró first aid hoddé ba gorí diya foribó, yar bade keéngorí tara dabai foijjonto foóñsaibo, yiánor mazé one ekkán gorí ki hoito sór ekka buzai di faille betor. Mute. Onor mic bondo, doctor sáb. Mic, mic. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Beca beci cúkuriya, añárar host Abdul Shukkur bái. Bade añárar panelist Doctor Kamal, Doctor Ambiya Parvin, cúkuriya zanai. Fati fati cúkuriya zanai añárar koum zará hás gorí añárar video fúner ar añárar demonstration sar, tarare beci beci cúkuriya zanai. Te, alhamdulillah, añárar Doctor Kamal e beci cúndor gorí añárar child injury r bútore añárar Rohingya koumor bútore hás gorí zin injury óit fare, gura fuaindor beci common injury óit fare, cúndor gorí hoiye. Te ehón añí ereme injury ín óile ki gorá foribó de, yar foroborti step ki loó foribó de, mane tará zan basaibolla keéngorí modot óibo de, yían loi kessú hoiyum. Te ehón añárar koumor mazé hás gorí gura fuaindor injury ín beci common. Guni guni hás gorí zehetu añárar decor mazé camp ot dekí injury beci common, karon supervision or komti tákanor harone onnanno koumor tor añárar koumor mazé ekka beci common. Te añárattú kessú jinis kiyal rakíle, ene hono injury óile fuaindore añára foren basai, zan basai faijjum. Yíanolla añárattú beci huciyar gorí hodún jinis mana foribó. Te foila cúrut añára hoitó saidde, burn, burn mane, burn of the scalp mane zinor hoddé ki fura gura fuain oinot furit fare, noile gorom fanit furit fare. Te endilla halotor mazé añára to decor mazé zodi añára ola dekí, ere kerosinor serak asé, bade ereme gas tola asé, bade ereme tolar mazé oin dike mazé rane de, te gorom telor mazé rane de, cítkella oin tuwa de, ikke mazé beci beci burn óibolla chance táke, hás gorí gura fuain dai, dai ore zammaille goi, oto gura fuain to hoi no fare de, endilla zagar mazé adikka at di felle. Endilla mazé burn óibar beci chance táke, furibar beci chance táke. Te endilla furedde óile fúañti fúañti fuain inore zagattú sorai fela foribó. Zagattú sorai ore fura zaga thánda fanir mazé hom se hom 10 minit biza raká foribó. Te furedde, fuijjé de ze zagan asé, zaga iyanore saf gorí saf raká foribó. Saf rakí ore zodi zaga iyanor mazé tuañ furedde óile tuañ in no báñgi ore, zorurot óile fatol gorí bandage di ore fúañti fúañti hono doctor ore niza foribó, iyanore further elaj goríbolla. Te yián bade añára hoitó saidde, añárar koumor bútore haça sira yiáno beci common, haçi, gura fuain haçe, hono ekkán kelar de ere, gorom mazé dorozat bari har, bade dorozar bútore ol goler goi, bade hono ekkán dor mazé, surir mazé haçer, yiáno beci common. Erimma gura fuain haçe sire dile taratari añárattú saá foribó de zaga iyan hottór haitté, zaga iyan ze zaga iyan haitté, haitté iyanor mazé saf fani di bála gorí dui fela foribó. Te añárattú ekkán beci common tendency asé de hoilla añára koume mani lobon goríbolla buli fúañti kiye sini de, sini diyóre doli de. Bade noile tel de, tel diyóre doli de. Te iyan gora no zaibo, tel sini in diya no zaibo. Te in no diyóre fúañti zaga iyanore bála gorí dui feli, saf fani diyóre bála gorí dui feli, fatol gorí ore faille ekkán bandage diya foribó. Ar zodi gorom mazé hono antiseptic solution, zen Betadine hoó de, endilla hono antiseptic solution táile yián diyóre bála gorí ore saf gorí, bade beci tight no fan gorí ore, mane bandage gorí diyóre doctor ore niza foribó, yián añára kiyal gora foribó. Toi yián bade arekkán jinis añára hoitó saidde, yián óilde poisoning. Poisoning mane óilde ziyán añárar decor mazé añára dekí beci gura gura fuainde erimma dánor bic há fela, dánor bic ókkol há fela bade erimma unduror dabai, erimma góror mazé bathroom dúwe de erimma Clorox asé, Harpic asé, hoó dúwe de erimma chemical asé, ín hái fela, háiyore erimma poisoning ókkol ói táke, erimma poisoning óile añárattú ki gora foribó, fúañti fúañti kisis diyóre háiyore poisoning óiye de ki hái de yián fáñti fáñti añárattú alok gorí raká foribó. Te kiyólla hoóde mukór bútore honó ere háiye de jinis honó baki táiye né, te ín táile muk bála gorí sáf gora foribó, nakor bútore bazi táikke né sáf gorí féla foribó bála gorí. Bade yián gar mazé hoor finné de eçe gar mazé lagi táikke né, yián táile noóile hoor bodolai féla foribó, noóile gar mazé bát lagi táile ga bála gorí sáf faní diyóre dúi féla foribó, noóile bála gorí fusi féla foribó. Fusi félaiyóre bade toratori añárattú ekkán honó hospitalor mazé niza foribó. Kiyólla ibá erimma poisoningor morid, erimma poisoningor rugire beci deri goille, zoto beci deri goribo, eto beci hótara óibar chance táke. Zoto toratori mumkin ó, toratori, toratori doctor, emergency doctor ore niza foribó, yián manage goribolla mumkin stomach wash lagit fare, onno hono management lagit fare. Taile ziba poisoning ziba loi óiye, siz iba alok gori rakiyóre, iba emergency doctor ore dahái faille gom óibo, kiyólla yián poroborti elaj goribolla buli doctor ore modot goribo, kiyólla hon jinis háiyóre poisoning óiye yián buzit faribo, taile elaj toratori faida faibo. Te yián bade añára arekkán jinis loi hotá hoito saidde, yián óilde electrical injury. Te electrical injury hás gorí ehón beggílla common, añárar age ek somor mazé current no accíl, electrical no accíl. Ehón beggúlla electrical óiye, camp ot to sai, CRO electrical, beggún electric device, electric ói giyé goi, baze current soler, baze solar electric soler, board bill electric soler. Tarfore góror mazé mobile charger der, gura fain der, ol golai der, plug or mazé ol golai der, current or line, góror mazé current or line giyé, ére gura fain der, zaiyóre dórer goi, kemon ze electrical injury ói táke. Te eilla zodi electrical injury ódde óile, fuaibare basaite gele hámaha zaga ibáttu sorai fela fore, soraibar age ziba main switch táke, main switch iba off gori fela foribo. Main switch off gori zodi no faille, ibar main plug ziba asé, iba off gori fela foribo. Zodi héinle zodi no fare de óile, hono ekkán ciz ziyán loi current pass no gore, yián héinle ekkán ciz diyóre fuaibare tani ók, ibare bari mari ók, ze hono way te fuaibare alok gori fela foribo. Alok gori baade, tede fuaibare en ekkán safe zaga niza foribo, ziba baade seton asé né sa foribo, seton zodi táke de óile, tóile fuaibare ekkán bála goriyóre recovery position, mani side gori, hait gori rakiyóre hono ekkán doctor niza foribo. Ar zodi fuaiba seton no de óile, bihuc no táke de óile, baade niyas no sole de óile, huc no táke de óile, niyas no sole de óile, eilla mazé fúañti fúañti CPR diya foribo. CPR ze ekkán gori hotá óilde eilla, ar CPR gán hoilla gori ze añára koumore buzai buli añára RMO torfóttu iba proposal rakí, muúntu CPR gán keéngori de de, yián ekká buzai bolla buli añára incállah yián mazé kucíc goijjum. Toi bo shortcut yián hoilde eilla gori diya foribo de, fuaiba heart ziba asé, heart or uore erima pump gora foribo, gura fain óile át tolla di, beci gura óile oñl diyóre, eilla goriyóre pump goriyóre fuaibare basaibálla kucíc gora foribo. Ar fúañti zorurot óile mukóttu mukót ziba niyas de iba yó zorurot ói fare. Toi ar gar mazé electrical injury zodi hono fura tákile yián thánda faní fúañti fúañti dúi fora foribo, diyóre toratori hospital ot niza foribo. Yar baade añára arekkán jinis hoito saidde yián óilde, uottú fore de yián uwa fol, bout zagattú fori fare, gasor uottú fori fare, fain de uottú zam mari fare, fulor uottú zam mari de eilla beci common, baade gasor uottú zam mari de eilla common, baade fain de kela de hainda asé, jogol asé, ikká mazé uottú zam mari de beci common. Te ehón hoddur uottú foijje, hoddur injury óiye yián uore depend gore de asole hoilla gora foribo. Te zodi foila sa foribo de foijje de fuaiba bihúc ói giyé ki na, bihúc zodi ói giyé de óile niyas sole né sa foribo, baade pulse, gola, in sole né sa foribo. Zodi in no sole de óile, fúañti fúañti foila hoiyé de torika iba loiyóre, ama CPR diya foribo, CPR ziba heart ore ziba pump gora fore, iba pump gora foribo, eilla goriyóre kucíc gora foribo. Zodi hono zagattú loi za de óile, zaga iba saf faní diyóre, saf faní di dúi feli, fúañti fúañti ekkán saf bandage di, noóile bandage no táile hoor diyóre sibi dóri bleeding bondo goribálla kucíc gora foribo. Ar eilla mazé foriyóre añçi báñgit fare, zura alga ói zagit fare. Zodi añçi báñgi zargói de óile, joint or zura alga ói zargói de óile, tóile yiánore añára nize nize sida goribálla kucíc no goriyóre, yián añárattú kucíc gora foribo de maximum zeddúr añára support di no lore fán, eilla gori support di dóriyóre añárattú toratori doctor or háñte niza foribo. Yián baade añára arekkán jinis hotá hoibolla saidde, yián óilde road accident óilde beci common, decót aijkal gari gura beci ói giyé, baade camp or modde zeçé, camp zeçé asé, eçé dekí de beci narrow rasta, baade gari gura beci soler, NGO ókkol tákibolla buli gari gura beci soler, manúic asá zawa beci gorer, baade rasta gát o iye asé, rasta gát or problem asé, ínolla buli road accident beci ói zargói, baade añárattú supervision or obab, fuaindóre beci kéyal gora foribo, te road ot zai no fare fán, to ói zargói, accident ói zargói, accident ói zaile eilla halotor modde añárattú ki gora fore, taratari, ze fua accident óiye, te fua ibáre taratari ekkán safe zagar modde, hótara no de eilla hono zagar modde fúañti fúañti sorai fela foribo. Baade kéyal gora fore gat hono kessú lagi táke né, hono kessú garir hono part, hono bánga, hono glass bánga, oinno hono kessú lagi táke né, yián táile fúañti fúañti nelai fela foribo. Baade hono zagattú zodi loi zadde óile, zaga yiánore taratari saf gorí ore yiánore hono ekkán saf bandage di noile hono ekkán saf hot di ore yián sibi dóille tóile lou bon goríbolla buli kucíc gora zaibo. Zodi biyuc ói zargói de óile fúañti fúañti niyas no soler fán laile, zodi pulse golot no soler de fán laile tóile fúañti fúañti foila hoiyé de torika bole óde CPR diya foribo. Ar zodi hús táke de óile fúañti fúañti zoto taratari sombhob doktor niza foribo, nakor mukor bútore hono hósara lagi tákile, hono sis tákile, ín taratari saf gorí fela foribo, saf gorí ore emergency doktor ore niza foribo, elajolla buli ore. Ar nizabar somot hámaha ziba hospital dure táke fare, accident patient hospital dure táke de óile, zaibar somot manúic íba zate beci zate lora sora no, addi o injury óiye de zaga beci lora sora no fán gorí yián ekka beci kéyal gora foribo. To yián baade arekkán jinis hoide saidde yián beci, yiáno common, choking, mane golar modde hono kessú bazi zagói de yián háibar somot, háibar somot hotá hoór ikká modde gura fuainde foreign body der, foicá der, hono ekkán kéyal no faren, galor bútore golai der, ikká modde yiáno beci common. Ar eilla zodi hono kessú golar modde bazi giyé de óile, niyas no far de óile, golat kessú hono sis baijjé de óile, yián gura fua óile fúañti fúañti íbare beci deri gora no zaibo, añçur uore loi ore, sina mikká di, ar añçur uore loi sina sapor di ore, uottú fidor uore fañsta blow dibolla hoór, fañsta bari dile, tóile yián nelibar ekkán chance táke, zoto taratari diya sombhob fañsta pressure diya foribo, blow, zure zure bari diya foribo. Tóile zorurot óile ba abar repeat gora zaibo, mane abar diya zaibo. Ar zodi dhoóñr manúic óile, yiánore, zodi dhoóñr mikká fua óile, íbare fua íbar position or modde boi ore, fua íbare muúntu sina muúntu hát di ore, fidottú arekkán hát di ore bari dile, ikká to nelibar chance táke. Ar aró dhoóñr manúic óile ikká modde uggwá Heimlich maneuver buli hoó, fidottú zai ore, emne sibi dóri feç loi ore, feçor modde emne sibile, zure zure sibile, íba ekkán bair óibar chance táke. Te iíno kissú procedure asé, añára yó, añára RMO r torfóttu añára hoiyum, yiánore propose goijjum, yián demonstration dahái faranor kucíc goríbolla. Te zoto taratari sombhob yián gorí ore hámaha giyare añára fuaindóre hospital niza foribo further treatment olla diyore. Yar baade arekkán jinis beci common, yián óilde drowning, drowning mane fanit fore de ín, fanir modde fuain fori ore, bout dhila torika loi forit fare, fouror modde fani forit fare, baade fanit fore de fatku asé, decor modde zaiga zai eçe forit fare, baade eçe town or modde, emonki añára Saudi Arab ot dekí de eçe bathtub asé, fuaindóre, gura fuaindóre tub or modde ga dúa de eçe yó, ma no tákile arikká fuainde kéla de eçe fanir modde, bas holla ói mikká ami nak mukor modde fani goli, illa modde fuainde drowning ói zagói de, illa mori giyé de asé. Añára practice or modde illa lok fai de beci asé. Te yián bole drowning, drowning óile mane fanit foijjé de óile fani fori ore ki taratari añárattú ekkán jinis kéyal gora foribo. Fua íbare entu liya foribo, fua íbare zemon, bout ki eta añára decor modde añára táite bout funi, fua íba hoto dhali loiyo de honikka no zaiyo, dhali, mane dhali lodde. En hoiyóre fua íbare rescue goitto no zai, yián beci golot. Fua íbare zeddur taratari possible fua íbare hámaha liya foribo, eilla manúic uggwá diya foribo, zibaye háñsuri zane, háñsuri zane eilla manúic diya fore, fua íbare taratari ekkán safe zagar modde liya foribo. Liyabar somot ze fit uore mikká gorí, baade holla mikká gorí ore, faza kula gorí liyaile gom óibo. Illa modde galot de nakor bútore hono hosara laiggé né, baade foóre hono hosara, fani hono hosara, baade nak mukot fena ói táke né, ín beggún saf gora foribo. Saf gori baade saf gori baade niyas loi fare né. Te niyas zodi loi no fare de óile, Añára zibá hoó yíanottú taratari CPR cúru gorá foribó, heart pump gorá foribó. Baade niyas loi faredde óile, manúic fúañti fúañtiyóre recovery position ot, mani honó emmikká daine noóile bame hait goríyore raká foribó, yíanore recovery position hoó, éilla gorí raká foribó, tare baade taratari honó ekkán hospital or modde niza foribó treatment olla. Yían baade arekkán jinis hoódde sir, yíano common, yían óilde strangulation hoó, fáñci há de yían, hás gorí fuainde kélabar somot ze, baade honó ekkán deháite zaiyóre, fuaindilla kélaite zaiyóre accidental ói táke, golar mazé fáñs lagiyóre, fáñci lagi zagói de éilla ói táke. Éilla halotor mazé bicí deri gorá no zaibo. Éilla halotor mazé zeto bicí deri goríbo, eto bicí muckil ói zaibo. Toratori fuaibare golattú rosi kúli fela foribó. Golattú rosi kúliyóre, rosi ók, ziyán ók, hoor ók, ziyán loi fáñci hái, yían kúli fela foribó. Kúliyóre bála gorí support diyóre aste aste lamai ana foribó. Kiyólla, bicí loille zibá añárar golar mazé spinal cord buli hoó, spinal cord injury óile aró bicí musibot óibar chance táke. Ba zan basai no faribar chance táke, tolla buli kiyal raká foribó, honó ma golat ar golar darar addi zeçé spinal cord táke, eçé honó injury no fán gorí kiyal raká foribó. Baade niyas soler ni, yíano kiyal gorá foribó, niyas zodi no soler de óile, heart no soler fa, pulse no soler fa, laile fúañti fúañti CPR diyóre, CPR diya foribó. Ar zodi niyas solok no solok, e halotor mazé zoto taratari sombob hospital ot niza foribó. CPR diyóre. Toi yían baade añára last yían ahéri ekkán jinis hoóir, ziyán yar mazé dog bite buli hoó, mani kuñre hoóre de, kuñre hoóre de íno common, fuke hoóre de íno common. Te hás gorí camp ot ók, decót ók, eçé ekká bewaris kuñir bicí táke, fuainde kúlamela solafira goré, kélaito za, íkka mazé eçé kuñre solafira goré de íkka mazé fuainde adikká hoói féle, baade ibá bicí common. Ar baade yían óilde, eçé decór mazé maximum óilde vaccine sára kuñir, honó kuñirore vaccine no de honikka. Hás gorí bewaris kuñir bicí de tolla. Modern country mazé mumkin vaccine de, yíanolla eddo tension hom. Kintu eçé vaccine no de. Yíanolla buli immediate añárattú treatment lowa foribó. Te ze kuñire hoóijje de óile ziyót hoóijje zaga yían saf faní diyóre, sabun diyóre bála gorí dúi fela foribó. Zodi lou zadde óile honó ekkán bandage di, noóile saf hoor diyóre bála gorí saf gorí fela foribó, saf goríyóre ekkán honó zaga yían, ze hon zagat hoóijje zaga yíanor modde bandage diyóre, iya gorí diya, bandage gorí diya foribó. Bandage gorí di baade taratari treatment olla buli baade vaccine yíanolla tika zorurot óibo. Noóile íba biyaram óit fare, ar Doctor Kamale hoiyé zibá, rabies óit fare, fuain mori giyé de éilla bout asé. Te kemon ze erim honó biyaram no óibolla buli íba vaccine ó laibo, treatment ó laibo, taratari hospital or mazé niza foribó doctor or hé. Baade yían baade fúañti fúañti common bicí de yían óilde insect, mani bun fuke tuke hoóre, bout dilla fuke hoóre, bissu asé, éilla hoór asé, háfe hoóijje de asé, éilla asé, bout dilla fuk táke, gramor mazé añára dekí foórottú fuk aiyé, erima zot dile rastattú fuk aiyé, fuk góror goi, kemor bútore berar gór, saidottú gólor goi diya asé, fuke hoór de óile, éilla mazé hás gorí zarattú allergy bicí asé, erima fuk hoóile tarattú bicí problem óit fare. Toi kiyal gora foribó, erima fuke hoóile gar mazé honó keñça, fuke honó cúm in tákile fúañti fúañti nela fela foribó. Fúañti fúañti nela ore honó anaphylaxis reaction ónne, éilla yían kiyal gora foribó, mani honó yíanor bicí reaction ónne yían buza foribó. Buzíbolla buli saá foribó de zaga yían fuli giyói né. Zaga yían zodi ziyántu hoóijje yían zodi fure fuli giyói goi bicí utar baade, bicí tontonar, erima honó kissú óile, tóile fúañti fúañti zaga yían añárattú sabun ode saf faní di bála gorí dúi fela foribó. Dúi baade fuli giyé de zaga yíanor mazé añára 10 minit boro thánda faní noóile thánda borof diyóre sibi dóra foribó. Sibi dórire baade tor zoto taratari mumkin possible óto taratari doctor ore nizaiyóre elaj gora foribó, aró injection lagit fare, further treatment olla. Toi eddur hoiddíriya, aijja main common zigga iín, añárattú ziín common injury óit fare, iín óile first aid iín beggún kiyal rakíba buli ummid gorí, incállah. Doctor sáb, onor beca beci cúkuriya, ekkán baade ekkán cúndor gorí aré onor hañsé buzái diyó, ziín za asé, gasóttu foille, garit foille, fanit foille, bic háile, furile, suri ma haçile, fañci foille, kuñre foille, hondilla goríbo de no goríbo de beci cúndor gorí buzái diyó, iín beci asani añárar maincólla hás gorí buzíbolla buli. Yián to ekkán hoito somot de zibá one CPR hoiyé, ibá loi aré kemfor mazé añárattún beca beci hodún ma baf fori giyói. Mani de asé añárar koum beci sa inde familiar no, no sini hísabe, hodún maincé beci asé, giya goijjé de asé. Engori hoóde Sinattú hoóde mani sibi sibi aró hoóde bola zuri mari félaiye de endilla hoóde hoiyé de asé accíl. Te one CPR or mutallek buzái diyo hísafe, yián clear óiye buli buzá mor, añárar maincé hás gorí kemfot asé de ítara first time or mazé dhaktor héçe de zaibolla dhorawa. Sibi Sinattú hoóde bola zuri sibi sibi mari félaiye, endilla hoóde. Te endi issue gorí onore. Toi añárattú ehón aguwa asé de, añárar de asé last panelist or mazé asé de añárar Doctor Ambiya Formi. One fuaindor specialist hísafe onettún de asé ki hoitó mone hoór añárar koumore, yáni fuainde kisima kisima duk fa de hínottún endilla duk no fa fán hondilla goille basi faribó de yián ekkán gorí buzái di faille, take añárar koume de asé muúntu fuaindore cúndor gorí aré de asé hefazot gorí faribó. Walaikum assalam. Ar modde tuáñre Abdul Shukur bái ar zin panelist ókkol asé, ar doctor ókkol, Rohingya ókkol, ar koum duniyar mazé zeçe zeçe asé, especially hás tor par zin ehón refugee camp ottú de ar Burmattú, añárar nam zinda rakíballa buli, añárare sáth de, añárar hotá ókkol fúniballa kucíc gorí de, tuáñra bekkúnore assalamu alaikum. Umid gorómar zeçe asó tuáñra bekkún kenteng gorí kucít asó, ar soborore lehaz gorór. Accá, toi foila cúrur mazé añára koumottú yián buzá foribó de, ya añára bekkúne zani, fuain hoóde bicí cúndorja ciz ókkol ba. Hítara fáñti kélaile, hítara hotá hoile fúnile, hítara ulta sida bazi ókkol goille añára bekkúne kúci ói. Toi hítalla fuain tákon gorór mazé, fuain fon, fuaindor baf ma bonon, híba uggwá badda, uggwá Allah tarafottú hádiya, hár ma ókkolottu, hár baf ókkolottu híndilla giya ókkol nai wa, blessings hái dun, borkot ókkol nai wa. Toi tuáñrattú yián buzá foribó de, hítara añárare zettó kúci der, hítarattú kessú óile mattor añárattú gom gorí toklif ó. Ar fuain hoóde íba Allah tarafottú uggwá amanat. In masum, masum fuain ókkol, ferista ókkol, duniyar mazé aiyé de yián bafiyére ki añárare bodda ókkole, murubbi ókkole, baf ma ókkole bayan de, bonen de añárare saibo, añárar héyal rakíbo. Toi yiánore atikka hítarar wujud añárar bana sirif family bútore no, balki fuain hoóde in age zaiyére añárar history bonibo de. Añárar history bonibo, añáralla duk goríbo, ham goríbo, añárar nam goríbo, añáralla, ki hoóde, rights ókkol dibálla kucíc goríbo, ar hítara uggwá economically, fucá mamlar mazé, financial mamlar mazé, añáralla hítaralla play goríbo de role yián buzá zaibo buli mui koumore umid gorómar. Toi aiyó atikka hédun fuaindor edun gom ciz ókkol dekí bade aiyó añára hítarare zaiyére kengori cúndor gorí basa faijjum de yián. Aijja RMO-ye, Rohingya Medics Organization-e, ki hoóde, child's injury ya children injury ba zennúa duk fon, zohóm fon, honókkuwa intentionally no, híba ói zagói de. Ói zagói de yiánolla buli fuainde bicí toklif ókkol fa. Toi híkka mazé yián no ki, okay, añí noni fonnawala, añár gór bicí saht, matlab doro bainne, añáttu noni swimming pool tákile yó, añí hañsuri zani, añár bouye hañsuri zane, ar noni 3 litar fanir mazé fua uggwá dhufi no faribó. Hotá hín tuñí bekkúnore ek dahá bad diyére, in hodún zeén añí tuáñrare hoil, non intentional accidents ókkol óit fare, honó woktor mazé, honó wokt, honó waja loi óit faribó. Ibá honó tuáñr degree loi, tuáñr fucá loi, tuáñr gór mozbut loi, hín loi kessú gano nai. Ibá musibot honó woktor mazé aibó, kella, fuaindor giyar dhoóñr maincór dóil ítara héddur develop no de tálla. Accá, lekin in accidents ókkol, in zohóm ókkol, in taklif ókkol, giya ki hoóde, injuries ókkol, inore bongori rakí fare, inottú dure tái fare. Atikka añára in zin homor preventive measures ókkol hoim de, inottú hinore follow up goille. Accá, ibár mazé yián fúañti fuain uggwá atikka duk faiyére mazur óit fare wa. Yiánor wajaye family yó bicí toklif fa, fuaye bicí toklif fa wa. Ar duniyar mazé zendilla añára ehón Abdul Shukur báiye cúrur mazé program mazé tuáñra notice goijjó no hodáni, híbar wajaye bicí fuain ókkol duniyar mazé main major factor óilde inor wajah ye mori zagói de, non accidental giya ókkol ere, injuries ókkol. Accá, inore basa foribolla añára kucíc gorí. Toi ere injuries ókkol asé de, añára uggwá asé de 5 bosóror nise, ar uggwá asé de pre-schooling, school-or agettú ya school-or woktór mazé, ar uggwá asé de 4 class fori bade, 5 class fori bade, zennore adolescence buli hoó, motlob balik mikká ói deri, mane, to hétalla fuain, lekin beci tor ókkol more de hín 5 bosóror nise zin asé yíanolla buli. Accá, to ya añára kucíc goijjum de ki, ibare añára kengori basaiyum, especially hás tor por añárar zin Arkanor bútore asé, zin Malaysia mazé, India mazé asé, Saudi Arab mazé asé, ar camp mazé, Bangladesh mazé zin asé, tuáñrare hoó zar de, please, añí ehón hodún hotá hoiyum de inore, tuáñra faille ek kisara note gorí raikkó. Accá, iba sirif zimmedari mortoindor no, bafa ókkolor no, dada ya nanar no, balki nani, dadi, ma, boinoro, melafaindor role o ere badda play gore. Foila cúrur mazé tuáñra ekka ehón hambara mazé ek kisa suk bon gorí ekka só, hon zagar mazé tuáñra sabse joldi zaiyere, yíanor mazé kissú musibot óile yíanor mazé zaiyere sai fariba, tuai fariba de yíanor mazé. Hon ekkán zaga tuai bade faile yíanor mazé ekka da badda sa ekka da hagos lekó, leki bade héçe foila cúrur mazé ki leikbá kiba? Kiyólla zettót musibot aiyóba, maincé hoi no fare, nam yad no táke, hoçé táki yad no táke, telephone number yad no táke, fuain ho bosór yad no táke, fuain nam ki yad no táke, hétolla hé woktór mazé beci important, hé ciz ókkol yad tákibálla, gorí zanibálla, matá alert táibo. To stress ottu dure táibálla buli añára ki goijjí, ekkán zaga faiyí, zeçé noni añára ekka hagosor mazé añárar ki hoó de, nam lekí, tuáñr nam lekíle lekíla, wife or nam lekíle, dini zonor nam lekíle, lekí bade ya family Abdul Shukkur, ya family Parveen, ya family Doctor Sarwar, héndilla gorí ere nisottú amattú tuáñrar telephone number lekíyo, telephone number bade tuáñr telephone number, tuáñr ók, tuáñr wife or ók telephone number uggwá lekíyo, bad me tuáñr noni address lekíyo. Address lekí bade, address or fúañti areggwá tuáñr ze zagar mazé táko, refugee camp ot, tuáñr uggwá cóor mazé táko ók, tuáñr uggwá gaon mazé táko ók, yíanor mazé fata gorá foribó de tuáñrttú sabse karibi health chamber honnúa. Mane health chamber mani zeçé medical polyclinics ókkol asé, hospital ókkol asé, híni kiyólla. Mane yíanor mazé yían kiyólla añí hoidde. To zeto tuñí giya ar keda, sorry, ar noni tuáñrattú hár decór mazé zeçé zeçé tuáñra asó, héçe emergency ya ambulance or number yad raká foribó, ar fire alarm or number ókkol héçe kunor mazé lekí diyo. Mui zeddúr ehón search gorí saiyum de héçe Bangladecór mazé ambulance or babole emergency ba 999, tin motto 9. To yían sai óile tuáñra nisottú tin motto 9 lekí diyo. Lekí di bade amattú on lagile hare telephone gorá foribó de, híba óilde 191 bole. Bormar mazé fire alarm olla mui zeddúr deikkum 192, ar tuáñra héndilla check gorí, Malaysia mazé ki asé, India mazé ki asé, Saudi Arab mazé ki asé, héçe duwá number uggwá emergency ambulance olla ki gorá foribó, ar keda on lagile ki gorá foribó. Mane, accá, yíanor fúañti tuáñrattú ki gorá foribó, Khuda nasta, on uggwá laiggé, gura ók, badda ók, bura ók, I mean, gura ók, beci begura, beci badda, hín loi tuáñra híbare underestimate no goijjó. Kiyólla on hoóde íba beci dangerous, hono woktór mazé badda shape or mazé ait faribó. To ki goijjó, on laiggé, ze fúinne, ze bac faiyé, hétara guzirore hoiba de ki, bekkún górottu neli zagói. Neli zai bade bana ezzon, zonna doromora asé, hono murubbi ókkol, zin bura ókkol, sul fagi giyé goi, bura ói giyé goi, dat nai, cúndor gori no buzé, lori no fare, hítarattú zaire lot, on íba tuano guru. Hono uggwá doromoro manúic, melafa ók, morto ók, híba zaiyére on tuaibo, ar bekkúnore nelai dibo. Mane, accá, ar keda yían óilde ki, ar keda tuáñra zetto gór ókkol zin añára tuáñgor Rohingya ókkol asó, ya zenniyottu capabilities ókkol asé, góror mazé badda gór zaga táile honókkan zagar mazé ekkeda átina gul, gul gur hoó de falla. E átina yíanor mazé kissú ekka zaga noóile zeçé tuáñra gúnzo héçe ekká zaga háli raikkó. Kiyólla hoódde, zettó añára eçé zettó emergency room ókkolottu añára zettó matá, honókkán góror mazé zaibálla, fua basaibálla ók, bura manúic basaibálla ók, endilla saman ókkol asé dé ki maincóttu manúic híbaré ya fua híbaré lamaiyére añáráttu resuscitate, zendilla hon doctor sábore hoiyé, resuscitate goríbolla, first aid goríbolla, CPR dibolla zaga no fai dé. Hétolla mosibot hoóde íba honó wakto moit foribo, hétolla tuáñra kucíc goijjó, honó ekká kuno mat, táke tuáñra tettó ambulance ore mataiba. Mane, tui ítarare hoibo de ki, hoçé óiye de, ki óiye de, to tuáñrattu hítarare zaga dibálla buli, hítarare fua íba ya manúic íbare basabálla buli, ekká zaga tá furu háli ekká badda asé, táke íbare save goríbálla. Accá, ar ekká de, yián ekká de, hoó foredde ki, zettó tuáñrattu honó uggwá fuattu mosibot aile mottor, ki keén goijjó, uggwá fua, uggwá murubbi manúic, uggwá adult, mane íba uggwá fua fadi tákibo, ar zone ki goríbo, what do you say, ar zone zaire telefon goríbo dua. Bekkúne héçe zaire uzon no dibo, "Ó Allah re, ó Allah re, mor fua mori zargói de, mor nati mori giyói de," héndilla no goijjó. Hangama cór goille híbaye tuáñrare no basaibo, balki híbaye aró panic goríbo de, tuáñra aró dhoraibo, aró tamacá ókkol óibo, ciz ókkol zin concentrate goittó mon óibo, hín gorí no fariba. Hétolla kucíc goijjó, atikka héndilla halot óile uggwá fua fadi táke, fuare basaito saiye, ar zone zaire telefon goríyere matar, atikka tuñí atikka hoi faille, kedda háttu honnán hospital ya health chamber asé, héçe fuare loiyere, atikka aró duwa, uggwá duwa manúic táile cúndor gorí ekká dagi ammare loiyere, táke goddana, dañra, sina, bukula siban no furi fare, straight away atikka loi za faille, híbare zeto joldi faro, héto fore loi zaiyo. Accá, ar ekká de koumore yián hoó zadde, ki hár góror mazé hátta ók, fañssa ók, sairgwá ók, fuain ókkol. Añára koumma ki asé, maga ma ham gorér, bafga baf noni, egana guccír fati, mortoindor fati gop marer, fuain zin dhoóñr bái boin asé, hítara gura fuaindóre sóole de. Yián no fare yó, yián hítara zimmedari no. Añár zimmedari no, añár gura bái boindóre sóolon. Yián añár adore, bafmare respect gorí de tolla gorí de. Zimmedari tuáñrar, añí hoi fari añár koumottu añár hotá yián gom no laibo, lekin yián tuáñrattu tuáñrar zimmedari loi foribo. Kiyólla fua uggwá zimmedari, fua sóolon no fua uggwá zimmedari, híbar kúci híba goron, híbaye fuaindór fadi kolon, híbaye fonná foron, híbattu ziyán goron yián goron. Ar híbar uore elzam no dibálla, no aibálla, uggwá boj no dibálla buli, tuáñrattu zimmedari yián bái boindóre no don sa. Hás tor por añí dekí de 11 bosóijja, 9 bosóijja boinainde fuaindór fati noni fanir mazé kéla goi. Khuda nasta, 1 bosóijja, 2 bosóijja fua goi fani, ettán sa fanir mazé ettika dhufi zaile goi, maincé ehón tuáñra hoiba de ki ekkán sa fanir mazé kengori dhufibo? Dhufi fare de. Kiyólla fani nise atikka matár mazé zaile acanak niyas no loire fua íba 1 sekendor mazé zaibo goi. Hétolla yián tuáñrar zimmedari murubbi ókkole. To atikka foór mazé tuáñra fuain ókkol di faraile eddo, bái boindór fúañti kucíc goijjó, bura maincór fúañti bogora no rakíballa. Honó uggwá manúic zenno alert, alert mani kessú óile mottor kessú action loi faren fán. Ar góror mazé tuáñrattu hodún zin tuáñgor Rohingya ókkol asé, ítarattú swimming pool asé, mane zin mazela zela manúic ókkol asé, for example, camp or mazé, añára decór mazé, beci zaga ókkol mazé asé de, zeçé añára fani ókkol fura rakí wa. Motkar mazé fani fura rakí de, motka háiballa. Bekkúne báfe de ki motkar mazé honikka, honikka honodin fua ókkol noni bútore dhufiyére mori zait no faribo. Unfortunately, ó yián musibot hín ó de, kiyólla ó de. Fuar uggwá boj híbaye nize baze sóli fare de, lekin fani bútore lamile mukor edde matar fúañti fua íbattu beci muckil wapis uçíballa. To niyas no fari, 1 sekend ma fura zabe. To honó uggwá tuáñra atikka góror bútore notice goille ki fua uggwá missing óiye, lot no for, foila cúrur mazé, jiranore no zaiyo, sañsarore zaiyo no tuwaigo, foila cúrur mazé tuáñr góror mazé zeçé fani asé, 1 litar fani ók, uggwá baltir mazé 2 litar ók, bodda kuá ók, no ók, héçe zaiyóre foila cúrur mazé tuáñra zaiyóre saiba goi de. Accá. Yián fúañti añára ehón dekí de, drowning, drowning mani fanir mazé dhufi mori zon goi de ba hotá barar mazé beci hoiye. Mane híbar fúañti ar uggwá óiye de ki burning, burning mani zolon eri. Ya zolon de yián mazé beci important de ki tuáñra yián o añára koumor mazé beci faza, ar yiánore añárattu beci precautions ókkol loó foribo. Kiyólla añára kitchen or mazé Rohingya koum hoó de ba, añára há de zat uggúa, beci hána hái, beci fatti zani, beci maincóre di, mane, to etolla kitchen or mazé atikka saile majority time ókkol añára melafain ókkol, añára ma ókkol, añára nani ókkol kitchen or mazé time beci guzare, baf ókkole hána háibar cómot aiyé deri, mane. To yíanot ki gora foribo, foila cómot zin civilized countries or mazé, Europe or mazé, ya Malaysia zettu sula ókkol asé, sula asé de héçe, sargolla wala sula asé, no? Gas or fúañti, electric or fúañti, so wala sula asé. Foila cúrur mazé zin sula ókkol asé, héçe zai, tuáñrattú te gura fuain táile, mane, ya góror mazé gorba ókkol táile, e sula hínor mazé tuáñra hána fán no diyo, balki zinna fisa asé, hínor mazé hána fán dibar kucíc goijjó. Kiyólla, fua uggúa gura bosóijja, 1 bosóijja de añçi no fare, 2 bosóijja, 18 mac, 2 mac, 5 bosór fán fua íba enguri ni sula át dúito saile eddo, áttan no furibo. No furibo, u dure eddur lamba lori no faribo de tolla, híbare ekkene sára gori, íba ekkene precautions beci de deri, mane, ar kadam, kettle, sá gorom diyo, sá gorom di bade, tui sá banabai de, sár mare, endilla gori dure gori raikkó de, ki tuáñr honó uggúa fuaye, híba lor no fán 5 bosóijja. Mane, ar kada añára kada dekí de ki añárar gorba ókkol aile, ya añára nize ladda sá, coffee banaile matto ki gori, añára ebbe cup or ebbe endilla full gori ya. Endilla gori full gori de, ekkene sá zaga don ar ki fain de, atikka háile don, ar háile don lori lori ki fore don, yián beci dangerous. Huda no gori ki ba gura sá atikka gura uggúa fua mare gori de, gura zindegi ba hóraf ói giyé de, mela fok, mortok, sam zoli gile goi ki gori faijjum. Hétolla beci important, ammatto loiba deri, dumatto loiba deri. Atikka gorba en kole, o ba, iba uggúa ki hoó de ni, ambiyani, noni, sáre noni fuli no de, bori no de, hondilla dok diye, hondilla konjus, hoilo hogoi. Lekin tui ode dok diba de. Taki ammatto maga bile magibo, lekin tui zolanittú dure takiba. Accha, ar kada añára ki gori, mui beci Arab decor mazé táikkum, Dubai mazé táikkum, Saudi Arab mazé táikkum, añára ki gori, fuain ókkol héçe noni, baf ókkol de hamot zagói, ma ókkol górot mazé táke, tar bade sá bana, sá bade mane TV sa, TV sai bade, óre sá ókkol ani de héçe, bora bora sá ókkol. Ya fuare hoibo, "Ei, Abdullah, tui ekkán sá ani dibi ne?" Fuaye noni kentengu sá ani de. Hín no goijjó. Ya gura fua ókkolore sá, gorom faní, coffee, hín tin anibálla tuáñra request no goijjó, nize baza ainno, kiyólla risk homibo de tolla. Ar kada hodún ma ókkole dud hába, dud hábaite hábaite sá há. Mane, to tuñí hoi no faro ki tuñí tará de ki tuñí beci smart, honno ki kessú óile matto tuñí reaction loba. No, fuaye dud hár, ya tuñí ibare no gunnor, ar tan engori gori goille matto gura sá, fuar, tuáñttu to hom zolibo, fuattú beci zolibo. Yián ekkán añí koumore ekkán hoito saidde, honno ekkán waktot mare honikka ga zolile matto, hodún maincé noni ole doli de, hodún maincé cream doli de, yián no goijjó. Foila cúrur mazé ki gora foribo, 20 minit, 8 minit no, 18 minit no, 20 minit uzu uzu thánda faní di, faní ibár mazé thánda faní dhali dhali táa foribo. Ar kessú no goriba de. Baad me doctor loi zaiba de. Mumit górot mazé yián buijjó, kiyólla beci maincé añí dekí de, ole doli de, sini doli de, modu doli de, this is not good, kiyólla healing no óibo. Foila skin híba beci gorom ói giyé de, temperature gorom ói giyé de, tolla ibáttu age cooling power mazé aibó, cooling power ammare rate ammare aibálla buli, híbattu foila 20 minit thánda faní gora foribo, hono borof no, hono kessú no. Accha, yar bade aiyé añára ar kada ki gorí, añárar hambra mare zai bade, giya ókkol, zin atika failleri, zin añárar, mui dekkóm de hédinna Facebook mare añárar uggwá báiye beci kúci gorí noni fuaindor noni trampoline, trampoline mane buijjó no hodani, endilla hodún gul hodún giya, héçe fuainde zam mare de. Héçe hítarattu zam mare, zam mare kúci kúci de, héçe tin sair zone zam mare, fañs zone zam mare. Yián beci gom, fuaindolla beci gom ciz, okay? But still, híbattu beci fracture ókkol óit faribo, fuain ókkol fori zait faribo. Net hín hín doro óileyo, sair fañs zone zam marile yiánottu fari ere bútore goli zaibo goi, to toklif faibo. Hétolla kucíc goijjó, uggwá noóile duwá, héttu beci no goijjó, mane? Accha, ar kada, zinnine cycle sola, cycle sola tuáñra, ya motorcycle soro, héndilla America mare añárar koum ókkol foóñice goi, Canada mare foóñice goi, please, beci kucíc goijjó ki fuaindore tuáñra helmet, helmet mane, helmet finíballa ari, taki ítarattú kessú Kúda nasta accident no mattor, matá loi foille mattor, matá ma duk no faballa. Matá ma duk no faballa buli, tuáñrattú helmet fura foribo. Ar mui hotá ekkán fara giyum, foóir ókkol homot duwa, zeçé añára fuain ókkol dufi zait fare, ar noni giya ókkol, swimming pool or mare héçe tuáñra fence ókkol diyo. Inore ki hoó de, Abdul Shukkur bái ke mone gosé, fence ore ki hoó de? Gira, gira. Gira, gira, gira ókkol. Há, okay. Gira ókkol diyo. Mane, gira ókkol faille diyo, atike ere gira dina faille hámaha, honó uggwá manúic zenuwa swimming gorí zane, háñsuri zane, manúic ibare dhahattú raká foribo, mane. Accha, yián or fúañti añí ekkán dekí de añárar zetó refugee camp mane visit goitté gelam, añára koume noni ó giya asé de, for example, itara hodún sabunor, hodún bela hodún sabunor guri diye, UNHCR ottu, ar UNHCR ottu, ar uggwá, what do you say, uggwá Japanese uggwá company ttu, NGO ttu, e sabun hínar dabba híba beci cúndor. Sabun híbar dabbare ki goijje, itara zetó furai giyói sabun híbar mare tel bori diye, giya ókkol, ki hoó de, tel no, giye de, iba uggwá candy, candy, iba uggwá candy, miçá dabba accíl, iba bútore bammattú dabba iba cúndor lage, cúndor lage motto iba bútore itara sabun bori diye. Hodúne Clorox boijje, mane hodúne diesel ókkol, petroleum ókkol boijje. Toi fuainde hín hoi no fare wa. Iya, dhoóñr manúic ókkol ítara hoi no fare, ér bútore ki dhaille. Kúli ere hoó de ki, "Ó fut, yián háiya, iba háiya be juice." Héen hoiyére hétolla kucíc goijjó, ze samano ze ciz iba estemal goijjó, óile uggwá dabba iba félai diyo, uggwá noya kini faille kinno. Atikka tuñí kessú dangerous saman rakíle de ér bútore, dabba cúndor de tálla, botol cúndor de tálla, ibare lekin fuaindottú no, ekkene sagu dure raikká. Ar kucíc goijjó de, góror bútore zin doro moro ciz ókkol asé, zenir motlob fuainde kélaile motto ekkene ekkene gam mare no fore balla bo hínore ekkene so doro moro guri raikká, taki fuainde kélaibár cót ítara gam mare no fore fán. Zendilla hon Doctor Kamale hoiye añáráre TV fori zagói, almari fori zagói, tótolla kucíc goijjó de hínore atikka tuáñra stable position or mare diwal loi cipka diyére, hammer goriyére, doro gori rakíle fuainde kélaile motto, tor doro motto gam mare no foribo buli. Accha, ar ekkán beci important ciz, añí, tui yad asé de, zetó añí activism cúru goijjílam, medicine bare mare koumore torbiyot dibálla kucíc goijjílam, yá ekkán beci hotá ekkán hoitam de yián óilde, zendilla Doctor Kamale cúrur mare hoiye sudden infant death syndrome. Accha, duniyar mare cúru cúrur mare endilla case ókkol accíl de ki, gura fuain ókkol 1 bosór agottú mori zagói de, honikka hoi no fare kengori more de. Baad me fata gori faijje de, iba uggwá achanak death aiyé de, kella aiyé de. Achanak death aiyé de ibar mare ki gore, añára baf ma ókkole fuaindore nizor dhahattú rakíba. Tari de dure rakíle motto, dule ma tákile motto fua hanibo, gali lagire fuare re motto uça foribo, gúm báñgi zaibo, ar noni mor fua mor dhahattú táile, mui noni directly dud hábai farim. Hétolla héen ten beci gori excuses diyére fuainde, fuare bafor maze raké. In 1 bosór ze, 1 bosór bade no problem. 1 bosór agor hotá hoiye de, yián no goille gom óibo. Kella, tuñí górot no, yó sára din ba tuáñttú hátta fuan asé, mane, tuñí noni giya duk gorí ere hána tana fat diyére engori biyunc gorí gúm giyé goi, átta noni fuan gúm zaibar cót honikka hoi no fare. Nak fua, nak mara át ma giyé fua iba ye, 1 mac, 2 mac lori no fare, niyas tuñí kessú ot no far. Fua iba hétun ma mori giyé. Héndilla baf. Bafe noni hombol uggwá loiye, hombol uggwá loiye, motto fuar dhahattú asé to hombol uggwá fuar nak mara giyé goi, niyas no fare, mori zagói. Héndilla, thík asé, tuáñra ki goró, baf maye, for example, itara honikka beraito zar, beraito zar motto beci perfume ókkol laga. Perfume lagai bade fuare dud hába, dud hábaite hábaite fua híba motto kúli sádde 5 minitor bútore fua híba mori giyé. Kella strong perfume híba ye, fua híba ye niyas loi no fare de. Héndilla sa háidde, coffee háidde, fua gam mare fori zaito, zoli zait faribo. Accha, ar kada yián de ki, añára hodún ki gorí, khelona ókkol, plastic, cheap khelona ókkol, mane ar noni khelona ókkol, ki hoó de ne, soft toys ókkol, hín ókkol, fuar dhahattú rakí, fua ye tari de ki, iba 3 mace fua iba kengori dóribo. Héndilla acanok ói zade fua kusur kusur lotti lotti, keno zagói, keno ni, hín khelona ókkol nak ma diyére, galat diyére, niyas no fare, mori zagói. Ar kada beci kucíc goijjó. Ke góror bútore temperature, temperature 18 to, no, 19 to 21 centigrade rakíbolla, héttuno hom no goijjó, héttuno beci no goijjó. Europe or mazé zin Canada, America, ya Europe or mazé zin asé, zere beci thánda fore, ítara ki gore, heater, tháñce heater kúliyore raitta gúm zagói. Híkka mazé intoxication óit fare, carbon monoxide intoxication o poisoning óit fare, hétolla ar heater temperature beci age barile gura gura fuain ókkol, especially 1 bosór nise asé de, hítara achanak mori zait fare. Hétolla fuaindore beci hottor finaiyore, normal tufi finaiyore, hor ugot, no, no, halka sai normal hor fina foribo, cítolla cítor hor uggúa bana, giyalla, goromolla gorom hor, ar temperature 18 to 21. Añí keda hoi fari de ki cítor mazé, especially añára zin Arab decor mazé añára koum ókkol asé, mela faní ókkol baku no neile ma ókkol. Mane, to cítor mazé no neile de, yián mazé ki, ar noni kirki ókkol bekkún bon gori raké, ki maincé saibo, Islamor mazé hoó de tolla, unfortunately, añára híba uggúa misuse gori de, hár fuattú, 7 din no loti, górottu bakule nelon lazmi. To cítor mazé ek to ki tara añára dorza ókkol bon gori rakí, kirki ókkol bon gori rakí, boiyar ókkol no aiye, ar heater ókkol kúli rakí, boiyar ókkol no aiye, to hítarattu carbon monoxide or poisoning óit faribo tolla, fuaindottu hámaha oxygen faibolla buli bakule nelon sa. Accha, mumit goromor añárar koumore mui zeddur faijjom, heddur hoiyom. Last thing, beci important, please. Añára giya ki gori de, aijjó hodún third world countries or mazé íba beci hom practice ór, lekin kucíc goijjó ze faro, baf ma ókkol, please, cúna no kiniyore, tuáñra mongattu monga gari ókkol no kiniyore, mongattu no monga hor no kiniyore, biya cadilla no kiniye tuáñra ekta seed kinno. Gura fua uggúa hono uggúa hono musibotor mazé, ere noni Europe or mazé, America or mazé, here rules and regulations asé de, cúndor gori aste aste gari sola. Mui de India, Pakistan or mazé honodin gari solai de no fari. Hindilla traffic, hindilla no rules, nothing. Here risky asé, fuain ókkol mori zaibolla, sirf fuain no, tuiyo moriba, ar zonore moribolla. Hétolla kucíc goijjó ki seat ókkol zin asé gura fuaindolla, hindilla ciz ókkol kinibálla. Ar tuáñra etikka honikka beraito zon niki? Mane, foila cúrur mazé ma bóbe de no, baf bóbe de no, dada dadi no, foila cúrur mazé fua bóbe de. Kiyólla añí tuáñre hoi. Atikka ki eno óit fare de ki fua ókkol, gari ókkol endilla bana giyé de ki tuáñra bodda bodda maincóre dekó de, kirkir mazé camera tu, camera tákile de, okay, you see everybody. Lekin zin side mirrors ókkol asé, mane hín mazé ar zin giya ókkol muntu mirror asé, hín mazé tuáñra gura fuain ókkol no dekiba, bana bodda manúic ókkol dekiba de. Hétolla beci important, honikka zaile tuáñra hámaha fuare foila bogore, baad mazé añára zin murubbi ókkol asé, góror mazé dhoóñr manúic ókkol asé, ino. Hindilla gari solaibar cómot tuáñra kucíc goijjó ki zeto turn goriba, right goriba, endilla gori saiyó de ki hé kunor mazé, hono ekko zagar mazé, sirif bura manúic íba fúañti uggúa fuaye óit faribo buli hétolla tuáñra yíanolla kucíc goijjó. Beci hotá ókkol asé, lekin añí umid gorí koumore zeddur buzá faijjí, eddur buzáiyi. Cúkuriya. Ji ó bonor, beca beci cúkuriya, beci cúndor gorí yare ekkán ekkán detail explanation liyare buzáiyo. Ar asé, añárar koumolla ín beci asé, important, hás gorí kemfor hotá homot goriya. Zin ambulance or lombor asé, bade asé, oin nifade, hínor hodún lombor asé. Toi ar héndilla emergency case óile, héndilla hodún police or asé, hotline or hodún lombor ókkol tákibo, hotline or lombor ókkol, ín asé, góror mazé asé, ze honikka likiyare rakíle, ar góror mazé hoi rakíle, cób musibotor mazé asé, use gorí faribo. Yiántu dui ek din age asé, kemfor mazé beci dór diye de dahá giyé, ere góror mazé asé, ekkán fanir hotá monot uiththé homot duwa, ere deikkum de mui, beci fuainde neriyare asé rastar mazé kélar bolla enda mudariya. Toi ela fani inde kemfor mazé beci hosara fani, latrine tetrine toilet dubiyare baiyare aiyé de fani uwa. Toi hosara fani mazé bekkúne neriyare zaf furar, ga duwar. Ar héçe bekkúne haim ar de bañc estemal gorí hísabe haim, bañc, bañc furali, bañc ere aner. Toi fuainde kélar de ere gar mazé thaimot haim thaim fuainde golit faribo. Te etolla ma baf ókkolottu inore asé, endilla zotto dile fuaindore góror bútore zeddur fare eddur save gorí ere rakón sa, beci sa, hás gorí kemfor hotá riya. Toi, toi Cúkuriya bái, añí ekkán ar koumore ekkán bana hoiye, kiyólla yián beci important, añí fora giyé de joldi mare. Dawai ókkol góror mazé beci dilla, beci maincé, especially murubbi ókkol táile blood pressure dawai estemal gore, ar noni diabetes or dawai ókkol estemal gore, aró beci dilla go dawai ókkol estemal gore. Kiyólla ín guri guri duwar, amattú olidda rong, gulafi, green, to fuainde tar din mira ókkol na, hono go gura fuainde ókkol híne galor bútore dali duwa, hétolla please, tuáñra kucíc goijjó, hínore dawai, híne híinore dahar honikka honikka dahái no rakíballa híinore doro gorí uggwá dabba mare tuñí nize bade kúli faribá de. Honó uggwá 10 bosóijja, 8 bosóijja fuaye kúli no fare, fare endilla dabba ókkolor mare sil gorí, dure gorí raikkó. Yíanor fúañti ar ekkán kucíc goijjó, zinnottu moka asé góror mare, zin khirki, I mean, stairs ókkol asé, siri ókkol asé, héçe atikka tuáñra fence ókkol lagai di faille, uottú, nisottú, take fuainde noni fori zai no faribálla, endilla kucíc ókkol goríbálla, ar khirki ókkol bon gorí raikkó. Ar ekkán faille, tuáñra de añí dekí, añára kemp ma beci fuaindottu zuta nai, hon nai, lekin atikka tuáñra faille fua ókkolore zuta ókkol finai diyo, cappal ókkol ya sandal ókkol finai diyo, kella rastar mare ki ki dana ókkol, ki ki botolor pieces ókkol asé, needles ókkol asé, giya ókkol, nails ókkol asé, mattulo ciz ókkol zin zin asé, inte táile in furile mottor hítarattú aró kissú problem óire mori zai. Tóile kucíc goijjó zutagin ar especially hás tor par dabagin dure rakíba buli kucíc goijjó. Thank you. Toi yiántu ekkán hás gorí daktor añárar H Kamalore hoitó somodde giya. Daktor sáb, mani, baiththá gorí ar asé 1 minit yá 2 minitor bútore ekkán gorí añára to beci hotá hoiyí hísabe beci giya ói giyé goi, ekkán gorí summarize gorí di faille góror mazé aiyóre ítare ekka share gorí faribálla onore request goittó mone hoór. Accá, bout cúkuriya, aró 2 minit diyo de, 2 minitor mazé zeddúr fari hoói na, to diyan ekkán hotá roi giyé, aró ene noiya fuain ókkol óile matá beha óile ítarare soilor bal óidde niwa. Soilor bal óidde to diye aró ene dán wagaira beci asé de, ene undur tundur beci asé, wa endilla fúna giyé de soilor bal óiye, undure soilor bal óiye háito de, se de ene matár modde háwa lage de endilla wakiya asé. To ar ekkán jinis aró ene gura fuain de ekzon loi ekzon matá maramari kéla. Matá loi aró dhoóñr maincé aró bol de hoóde de mari fare sen. Matá uggúa loi ar uggúa matá maille, añára hoói fari de beci soft jinis bútore, baáttu injury dahá no gilé, baáttu matár mala no báile, bútore de asé, éçe bútore lou zomit fare, bútore endilla hóraf óit fare. Bas kala to mori zait fare, yián no buziba, meherbani gorí. To ar ekkán jinis bodda decór mazé thánda fanir faip loi, gura fanir faip loi zettót asé, bas kala to gura latura fuaindóre duwaito za de éçe de asé, kúille de éçe, thánda faní de éçe, atikka gorom faní fuaindóttu thuwa uiththé, fuain de duk faiyé de. Dahá giyé, meherbani gorí fuaindóre endilla dibar age, age kúli ar nize ekka át diyar saiyé, gorom ne thánda. To ar ekkán jinis, añárar ere beca diye sigaret há de maincé, noile biri há de maincé de asé, fuaindóre za, ebo, ekka dóraile abe, noile fuaindóre dórai ainto za, noile sulattu dórai ainto diba, noile ítare sole mari ar dórai ainto diba. Meherbani gorí yián gorar mazé oinor hótara beci óit fare, asé, in roi giyé de in hoilam. Toi baiththár mazé hoitó saile añára ki hoilam, etoror bútore hoitó saile, ze honó maa bafe fuain sáindore ador gore, ze honó insane fuaindore ador gore. Mogor añárar fuain sáin de asé górot aile añára ítarare safe zeén guçílla góttu niyóilla endilla aito sai, ítara mosibotot foijjé de yián no sai. Añára ítara de asé iskulot giyé de intu bála gorí aiyé de yián dehír, kélaito giyé de intu bála gorí dehír, mani endilla, al dolot giyé de intu, baf mar fúañti giyé de intu, abbar wafes de asé cúndor gorí górot foóñice de yián sóhi salamot sáte yián kúlne sair. Eçé ekkán añára uán no hoiyúm de. Héto dórai faribó né, ki óibo? Añára hámica hoói de diyan hotá asé. Hóde héto dórai faribó né, hóde ki óibo? Meherbani gorí ei diyan hotá ebbe no hoiyúm. Añárattú zimma asé, ítara sóhi salamotot táibolla ki ki forez gorá foribó, ehón añárar daktor sáb loi, daktor Ambiya loi bout hotá hoiyé, aró hotá hoibar asé, eçé hono 1 góntar bútore hotá ín no furaibó, incállah age, sámnettú hoiyúm. Meherbani gorí ei jinis ínore basonnán, hás gorí rukonnán behétor beci ossó óigiloi, dabai gorá de asé beci duk, hás gorí añárar Ruáinggalla. Añárar Ruáinggattu zeto hospital nai, daktor nai, fuicá nai, bec maincóttu, ínolla uggúa uggúa maincólla, uggúa uggúa fuain de asé ínolla zohóm óile, no more de óile, ínore abbar fitin mazur ófanottú dabai goittí lak lak dholar lage, ba bodda bodda hospitalot. Te añárattú ín zurai no fari de hísabe, añárattú ar bout di thaim bade hono goti nai. Bes gorí faijjum de, beci behétor ham gorí faijjum de, añárar rukon na. Toi rukon nan de asé beci boro jinis. Toi añí ummid gorír, añí acá gorír, añárar Ruáingga maa boin baf bái ókkole, añára endilla ekkán onorar hañsé aros gorír de, meherbani gorí fuain sáindor sóhi salamot táibolla ekka diyan rakíba diyan. onorár hañsé afil gorí de yían de asé onorá fúniba bóli añí yíanttú acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya daktor sáb, onore, one añáttu asé baiththá gorí buzái diyé de híyanolla. Ehón hoitó mone hoódde añárar bái daktor Sorwar, one ekkána gorí ziín hoiyó ar kissú tái zaile ekkána gorí baiththá gorí buzái di faille behétor óibo. Buzá no faillám, daktor sáb. Connection. Assalamu alaikum. Añí bas shortcut or modde diyan hotá hoibolla saidde. Yián óilde, ekkán jinis óilde, añárattu ze osubida gín or point óilde ze injury gín zedún añára hoó giyé aijja añárar meeting or modde. Edún foila cúrut ziyán beci zoruri yián óilde iín no óibolla kucíc gorón, iín no óibolla zedún measure hoó giyé, zedún goríbolla añárattu iín no óibolla zedún kucíc gorá foribó, yián beci zoruri. Mane, honó góror modde animal point zate honó dóronor injury no, animal injury ttu basai rakíbolla zedún measure añárattu loó fore, iín beggúnottu manon beci zoruri, yián beci kucíc gorá foribó, point diri aró beci attention dewa foribó. Yián hoitó sai. Arekkán jinis óilde, musibot hodin hoó no za, ze honó time ot ói zai fare, zodi ói ede óile, er modde ói zaile, foron kúb beci toratori gorí, beci zoruri gorí, yián hámaha first aid otto, bade emergency treatment olla hámaha hospital ot nizaibolla deri no gorón, ha. Zoto toratori mumkin ói tarare hámaha hospital ot foóñsaibolla kucíc gorón, ha. Ar last ot óilde yián, bas, añárattu arekkán jinis kucíc gorá foribó de, ei ze añára zará zani, zará fúinni, zará buijjí, ítara, ar zará añárar camp ot manúic asé, decót manúic asé, zará no zane, zará no buzér, ítarare buzái don, ítarare modot gorón, ítarare jinisán keéngorí injury no óibo, keéngorí inore elaj goríbo, keéngorí jinisán ar mumkin no fán gorí mosibot basi táibo, yián beci beci maincóre message yián foóñsai don, beci beci ítarare jinisán dahái don, buzái don. Bas yián hoiyére añí incállah céc gorí aijja. Toi incállah yián buijjó buli ummid gorí incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Doktor Sorwar, onore beci beci cúkuriya, añáttu cúndor buzái diyé de híyanolla buli. Toi ehón hoitó mone hoódde, añárar boin doktor sábore, mani, hondilla goríyare ekná gorí góror maze zaiyare, tará asanir sáte gorí fare fán, mui yad táke fán, monot táke fán, ekná gorí kissú hoi faille behétor óibo. Accá, cúkuriya bái. Koumore yián hoó zadde ke tuáñra ziín aijja hotá ókkol fúinno, ar zonore yó share goille, ziyán zainno, ziyán tuáñrattu gom laiggé, yián amáre ek to ki koum ó basibó, ar yiánolla tuñí sóab ó faiba. Ezzone bodolok, duzone bodolok. Ebbe honikka no bodolok, tuáñr intention hammán goijjó, tuñí yián sóab faiba. Añárattu bekkúnottu miliyére koumore basa foredde, ze zinti fare hínti. Lazmi no ke tuáñrattu hámaha online amáre a foribó, Bangladecor Prime Minister loi mila foribó, lekin ezzonore hoi don, buzái don, yián uggwá de koumolla uggwá activism uggwá. Toi ar ekkán ehón zenno health injury añára uggwá, child injury zenno hoiyí, ei ibá uggwá zohóm, zohóm, duk fadiba, majority ókkol ibá summer ammar óde zetto gorom school ókkol bon ói zagói, ya óde madrasa ókkol bon, ya beci ó, ar in majority hás tor fore góror bútore wa, góror dhahe óde wa, ba ókkole no. Hétolla yián matlab añára híbare ruki faijjum, añárattu góror dhahattu góror bútore óde tolla añárattu ibá ruki faijjum. Ar ekkán koumottu yián ekkán kucíc gora foribó de ki tuáñra please zendilla añára hodún insánore dhorai, hodún háfore dhorai, añárattu diyan cis hámaha dhora foribó, ek to ki faní, ek to ki oin. Kiyólla añára fuaindóre fanír mare bicí di frai, fuainde hál no fade, doriya no fade, tolla fuain gura gura cisor mare, gura gura faní, faní hode fuaindólla bicí bodda cis, kéla faille wa, Hétolla fuainde beci kéla, hétolla fanir loi añárattu dora foribo. Oun hode kella, kella añára majority ókkol, añára melafuain ókkol, hána fat di, kitchen or maze time guzari, hétolla añárattu oun ibare dora foribo. Ar zetó motto hána fat di bare, cylinder zenno asé, sula asé, ibare bon gori, ek motto, dui motto, jin anare zaile yo, egana gucci re beto zaile yo, hama check gori saiyo. Accha, ar ekkán fuaindore héyal rakón, zimmedari iba sirif baf edde ma no, zendilla añár last time hátom mare hoilam, iba zimmedari har school or mastor or, har community leaders or, har community member or, ar noni hindilla gura bái boin ókkol, murubbi ókkol bekkúnor. Hétolla añárattu foila ki gora foribo, zere school ókkol asé, formal ók, informal ók, camp amar ók, camp or bagul ók, koumottu kucíc gora foribo de awareness, iyana bare mare zanai diballa kucíc gora foribo. Headmasters ókkole, teachers ókkolottu uggwá program bana foribo, uggwá session bana foribo, fuaindore baf mare kengori iba cíkaiballa, kengori inottu basiballa, cíkaiballa uggwá hindilla awareness program ókkol gora foribo. Camp amare zin manúic ókkol asó, tuáñra NGO, INGO ókkolottu tuáñra request goro, tuáñra añárare ibar bare mare awareness, añára Rohingya zaban amma cíko, añára yián goitto sar, yián tuáñrattu itarare zanai diya foribo. Ar ekkán baf mare hoó zadde ki fuaindor example, añára hodún misal, dhoóñr ókkol, baf ma ókkol, fuaindor uggwá misal. Misal boniballa kucíc gorí añára. Sirif fañs motto nomaz foriyére, fonná fori no, balki añára atika fua uggwáre hoile, "O fut, tui helmet fin, take tui atika cycle salaile tui no fana fana, tuáñttu helmet fina foribo, yián no, no tui gura ditalla, tottú duk faiballa beci chances asé, añí dhoóñr, añáttu helmet fina no foribo, héndilla no." Añárattu example bana foribo, example bonile fua híbaye añárare follow goribo de añára fuainde. Accha, ar keda kucíc gorí faille, añárar zin media hon team ókkol asé, online ma ham goró, tuáñra, mane, zattu zattu giya ókkol asé, TV ók, online ók, radio ók, e awareness program ókkol in banaballa, ar zeddur fari koumore 5 bosóror nise har fuaindore añára basaballa kucíc gorí. Assalamu alaikum. Ó, onora amattu beca beci cúkuriya. Toi mesalor sáte buzai diyo, toi taki beci asani óibo, buzi faribo. Toi ar asé, Rohingya Media Organization, ibá asé, añárar Rohingya ókkololla buli beca beci házot gole de endilla uggwá organization, endilla uggwá asé awareness hísabe. Ar añárar koumor bútore doctor ókkol beci hom, Musolman Rohingya doctor ókkol beci hom. Toi ar tákile yó, ziyánor mazé lager, híyanor mazé nai, mesal kemfor mazé añárattú Rohingya doctor ókkol beci lager. Toi kile ki halotor uore héçe nai uá. Toi nai hísabe ar añárar koume honokkán biyaram wagera liyar óile, ala, Bormar mazé óile yó, language hotá bec hom de hétolla nize baze biyaramme hotá buzai no farer. Bade Bangladecor mazé héndilla Bangla doctor ókkolore buzaite muckil, toi beca beci giya. Toi onorare zeddur fare héndur asé, onorattú kessú héndilla medical part or honokkán giya lage de, óite gele eçe añárar Rohingya doctor ókkol beca beci asé, tará liyare onora de honokkán mocuwara goriyare ziyan lage yián gori fariba. Ar de asé Rohingya Media Organization e kucíc gore de ki hoile, deri no óite onorare kessú héndilla training wagera ókkol, especially hás gori kemfor mazé eriya beca beci dabai cúle duk fadde híyanolla buli training ókkol onorattú zendilla lage eriya. Inor mutallek de asé organize goribolla baba sinta gorer, incállah muúntu de asé endilla ói aibo buli ummid gorir, mouka liyare, time liyare óile. Toi aziya onora zedukkún live program ibá saiyo, saiyare onora de asé, inore de asé, mani ekka bar saile mani yad tákibo, ar time or uore de asé, zetunor mazé zorurot lage, etunor mazé onora endilla inore share gori fariba, ar zonore yó zanai di fariba, taki añárar koumolla bekkúnolla giya óibo buli mui aca gorom. Ar añárálla dua goriba, toi añára onorálla dua goijjum. Eddur eriya mani añára live ehón furai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Bye. Assalamu alaikum.